Ginsayang ka ti Baguio City Police Office ti Capability Enhancement Training para kadagiti kamang ti Women and Children Protection Desk tapno maamuan dapay dagiti daduma pakasaknan dagiti babae amay paayan iti serbisyo ti pulisya. Ada detalye ni PIA BSU intern Nicole Tulaban. Papapig saan ti Baguio City Police Office ti kabaulan dagiti kamangda particular dagiti ada iti Women and Children Protection Desk wenno WCPD para iti naparpartak na naurunos a panangi proseso iti investigasyon ng runa dagiti ada pakainaigan na iti gender-based violence. Insayang kat dati Capability Enhancement Training itay laang nabiit tapno maamuan no nyapay ti kasapulan nga asaan iti kabaulan dagiti pulis. Maysa kadagiti na iyam-ammo kadagiti partisipante ket ti panagusar iti video in-depth disclosure interviews. We have to devise means and measures para nang sa ganun no, yung interview po will not be limited to face-to-face. And this is the video in-depth disclosure interview. Okay. And it will help the best interest of the child because you need not present the child already in court to testify. The testimony of the child is replaced by the video or audio in-depth disclosure interview. So this course, ang tinuturo dito is since we are using VB in lieu of the yung pangkaraniwan na method which is the question and answer affidavit form ay mas mapadali. Kagiddan daytoy inalukoy iti WCPD dagiti makapaspasar iti anyaman a panag-abuso nga agreport da kadagiti asideg nga istasyon ti pulisya. 24/7 po ang atin sa pulisan at ini-encourage po namin kayo na tingnan niyo po yung aming platform sa aming Facebook. Yan po. Nandun po yung present po doon yung ating mga contact numbers in case po na may mga ganitong incident. Tinasao a Capability Enhancement Training ket pasat ti advanced training dagiti pulis para iti panagusar ti digital methods iti panagdokumento kadagiti victims survivors. Manipod iti Philippine Information Agency Cordillera, PIA BSU intern Nicole Tulaban para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.